Bonswar e byenveni pour swiv bilten nouvel pour sa Lendi le 11 Me. Nou konmans bilten parey labitid avek bann gran tit. Serten lekol pos-segonder in akeyir zot premye group etidyan ozordi apre ki zot ti'n fermen pour plis ki en mwan an vi sitiasyon COVID-19. Apartir Lendi le 18 Me, tou lekol primer ek segonder Leta pou konmans 8h40 e fini 2h30. SPTC in dir ki zot pou nepli kapab met bis a dispozisyon etidyan pos-segonder apartir Lendi prosen. Sa i la ki sa lakonpannyen pe bezwen fer provizyon pour etidyan lekol primer, segonder e manm piblik ki pe al travay. En group travayer etranze in fer en protestasyon kot zot dir zot pa'n ganny peye pandan 2 mwan. Reste se ou ouswa reste alert, en mesaz ki bokou pei Lerop pe demann zot sitwayen pour fer, malgre ki nouvo ka viris korona i aparet Wuhan, Lasin e dan plizyer pei Lazi. Nou al lo bann detay sa bilten aprezan. Serten lekol pos-segonder in akeyir zot premye group etidyan ozordi apre ki zot ti'n fermen pour plis ki en mwan konman mezir prekosyon pandan sa letan kot pei ti pe fer fas avek pandemi COVID-19. Sak lenstitisyon ti'n fer zot laranzman pour asire ki etidyan i mentenir distans dan laklas e gard en bon nivo lizyenn. 8 er bomaten, kot Lakademi Maritim, bann etidyan ti'n alinyen pour en rasanbleman ek Depite Direkter lekol. Zot in ganny eksplike bann nouvo prosedir lizyenn pour protez zot kont COVID-19. Apre sa, bann etidyan ki pa ti ankor lav zot lanmen ti kapab fer li avan antre dan laklas. Ozordi, sa lenstitisyon in akeyir 103 etidyan premye lannen. Depite Direkter, Kaptenn Wilton Ernesta, i dir ki tou keksoz in deroul dapre plan pour sa larantre. Ou konn marmay, ler premye fwa ou fer keksoz, i annan en pti pe bouz bouz isi, bouz laba, be selman nou bann staff ti la pour gid zot, e finalman nou'n fini ganny zot pour konpran ki nou'n met zot anliny e nou'n carry on avek nou last assembly meeting ki nou fer tou le Lendi bomaten. Bann marmay nou bezwen regroup zot pour nou kapab ganny sa distans ki neseser dan laklas. E maksimonm marmay ki nou pe mete dan laklas se 15 marmay. Mon war bann sanzman i ase nouvo, marmay pe adapte, zot pe keep social distancing, zot pe fer laliny e zot osi pe sanitize osi. Nou latab in separe e nou'n ganny dir pour dir nou pou ganny montre bann video avan leson i konmanse, mannyer pour lav lanmen, pour nou konnen. Bann etidyan dezyenm lannen zot, zot in ganny plase dan landrwa travay e zot pa tro vin kot lakademi. Me ozordi ti annan en group ki ti pase pour vin fer serten prosedir. Pour vin sanz mon liv oryantasyon, pour prepar lot papye, lot form, pour bann keksoz la, mon war i bon sa sistenm ki zot mete. Mete lavabo laba deryer pour lav lanmen sak fwa antre dan lekol. Kot Lenstiti Teknolozi SIT, bann etidyan ti bezwen dezenfekte lanmen ler zot antre dan baro. Dan zot laklas, sakenn ti'n ganny mete lo en latab pour permet zot gard distans ek kanmarad. Direkter sa lenstitisyon, Hubert Barbe, i dir ki zot pou kapab kontrol lakantite etidyan ki annan kot sa lenstitisyon, akoz dapre zot progranm letid, i annan bann zour ki serten etidyan pou al dan progranm travay. Mazorite zot se bann apprenticeship, premye lannen, ki zot sipoze al dan lendistri. E toudilon, depi semenn pase, nou'n fini organize ek lorganizasyon pour resevwar sa bann dimoun. Ozordi nou pe donn zot the last instructions e bann papye neseser pour ki by demen, apepre 70 an montan zot pou deza, dan sa 150 deza dan lendistri. E pour ki demen lot group ki vini, well, nou popilasyon pou still ogmante, akoz nou annan en total 441, me apepre 332 ki isi lo campus. Me selman lafason nou bann training i ete, all along, tou bann progranm avek letan pe al dan lendistri. So nou pe organiz sa, menm nou bann trwazyenm lannen ki ek nou la, zot sipoze an mazorite vin lekol de, trwa zour par semenn, de lezot zour dan lendistri. Akoz bann ki preski fini. Lakademi Letid Biznes li, in akeyir zis en group etidyan ki fer letid a mitan. Sa i akoz i annan mwens etidyan ki tonm dan sa bann group. Pandan sa semenn ki'n pase, travay netwayaz in fer kot sa lenstitisyon e zot in azout en lasal izolasyon an ka etidyan i tonm malad. An sa ki konsern bann etidyan ki lo progranm a plen tan, direkter sa lenstitisyon, Josiane Bristol, i dir ki zot in bezwen aranz progranm letid pour kas bann gran group 30 etidyan an de pour zot kapab gard distans. Dan en semenn lekol, marmay ti annan sa ki nou apel non-contact. Kekfwa i annan en laklas i vini bomaten, i fer 2 zerdtan leson, i ganny 2 zerdtan non-contact, kot swa i al dan library oubyen i al dan computer lab, apre i fer ankor 2 zerdtan laklas. Be la ki nou pe fer, nou pe met tou zot laklas full days, savedir zot vin 3 zour, ou laklas depi bomaten 8 er ziska 3 er, e lot 2 zour i a vin ou non-contact, kot ou al fer ou bann leson on their own dan lakour. So, right now, mon management team avek mwan, nou pe travay lo ki mannyer nou pou separ sa timetable. Si nou kapab fer zot vini by demen, me selman par kont, nou ti annan ankor bann air condition units ki pa ti ankor fini mete. So, nou bezwen les sa dimoun fini fer sa, pour nou kapab fini fer sa bann netwaye ankor. Si nou pa kapab fer zot vin demen, then kekfwa Merkredi bann full-time students ava antre. Menm si bann lenstitisyon profesyonnel in ganny permisyon pour ouver ozordi, pa zot tou ki'n akeyir etidyan. Lenstiti Guy Morel i en ka, me toudmenm laranzman in ganny fer pour etidyan konmanse Lendi. Direkter sa lenstitisyon, Sheila Mohideen, i dir ki plas asize in aranze e lezot mezir in ganny met an plas. Rezon akoz nou napa etidyan i akoz nou bann etidyan i bann adilt. Letan nou'n fer nou homework, nou'n vwar ki nou annan en bon pe nou bann etidyan ki bann manman, e zot annan zanfan ki pa ankor konmans lekol, ki pou konmans lekol le 18, e nou osi annan staff ki i annan zanfan ki pa'n kapab raport travay. Me selman i pa pe afekte nou timetable pour premye semester, akoz nou preparasyon ti'n ganny fer depi avan nou ti al restricted movement. Etidyan pa pou ganny drwa manz dan kantin, zot pou manz dan zot laklas. So, ki nou pou fer, letan sesyon bomaten i fini, zot pou'n fini order zot manze, zot pou zis al dan kantin, kolekte, peye, e zot pou retourn dan laklas, kot nou pou switch off tou bann aircon, akoz nou le laklas osi, tanzantan i pas ler, switch aircon, fer laklas pas ler, zot pou manz zot manze. E apre la, letan nou'n santi ki zot in fini manze, laklas in fini pas ler, la nou ava reframe bann laklas pour remet aircon pour zot konmans zot sesyon. Ofiramezir ki bann lezot group etidyan i repran letid pandan lasemenn, zot pou osi bezwen swiv bann nouvo prosedir proteksyon ki'n ganny met an plas. Lenstiti Guy Morel in zwenn ansanm avek seksyon prodiktivite dan Departman Lanplwa, kot zot in devlop en family friendly policy. Sa polisi ti pe ankouraz bann dirizan dan lorganizasyon pour entrodwir ler travay ki pli fleksib. Me i paret ki laplipar bann lorganizasyon pa pe sanz zot pratik pour entrodwir ler travay fleksib. Direkter Lenstiti Guy Morel, Sheila Mohideen, in lans en lapel avek bann anplwayer pour met an pratik travay ler fleksib ki ava ede anmenn en sanzman pozitiv dan bann landrwa travay. Mon pa konnen kote ki'n ekri ki nou tou nou bezwen konmans travay 8 er e fini 4 er. Akoz nou pe met presyon lo SPTC pour nou tou desann 8 er pour fini 4 er? Mon enterakte en bon pe ek dimoun e mon pe ganny bokou dimoun ki pe dir mwan, "Miss, ben nou reste lo bus stop, bis i pase pa pran nou." E kantite bis ki nou annan, i kantite bis ki nou annan. Pa akoz COVID in vini, pa akoz i annan social distancing, ki nou pou annan nou plis bis. Nou'n fer de trwa workshop kot nou'n entrodwir flexibility in the workplace. E letan ou pe koz avek bann travayer, zot embrace sa, me selman i pa paret i pe ganny embrace at leadership level. So mon mesaz ozordi pour bann leaders, annou regarde ki mannyer nou kapab adapte dan sa moman difisil ki dan byennet nou pei. Nou fer de trwa dimoun travay from home. Sa bann ki vreman bezwen al travay, zot prezan zot ti ava ganny bis pour zot al travay. E parey mon pe dir, staggering of working hours. Ou konnen, si i kapab konmans 7 er, si i kapab konmans 8 er, si i kapab konmans 9 er, e i pou posib dan sa letan kekfwa i annan dimoun pa pou kapab travay sa 8 erdtan par zour. Me selman nou sitiasyon i pa sa vye normal, parey nou pe apel li. I en new normal, e dan sa new normal, mon krwar the leadership of the country needs to step up pour nou regarde ki mannyer nou travay kolektivman pour nou kapab fer nou pei marse. Bann daycare e servis childminding in ouver zot laport avek bann zanfan ozordi, sa i apre plis ki en mwan ki zot in fermen akoz sitiasyon COVID-19. Ozordi, lekip SBC ti fer letour kot de daycare e en lakour ki vey zanfan. Tou sa bann servis in dir ki serten zanfan in kontan pour retournen, me i annan ki'n perdi labitid. Sa bann sant in dir ki zot pe esey otan ki zot kapab pour mentenir bann direktiv ki zot in gannyen avek Lotorite Lasante e Lenstiti pour Devlopman Petite Enfance. Kot Heli's Daycare Au Cap, bann diferan sit in mete ater pour montre zanfan bann diferan landrwa kot zot pou debout. Sa sant pour vey zanfan ti ouver an 2015 e i annan kapasite pour pran en karantenn zanfan. Juliette i parmi bann premye paran pour vwar sa bann nouvo kondisyon kot sa daycare ler i anmenn son de pti garson, Alexander e Thomas, apre de mwan ki zot in reste kot lakour. Nou fini sanitize nou lanmen. Very good. Alex, Thomas, inside now. You're going inside. Mom is going. Don't, give me my kiss. Give me my kiss. Goodbye, Mima. No, you're going to stay with me today. Bye. Let's go. Bye. Let's go, Alex. Come, Alex. Let's go. Malgre en pe sagrinasyon, zot in bezwen rekomans sa parkour ki zot ti pe fer. Se Miss Marie-Lise Edmond ki akey zot e i dir ki en kantite travay in ganny fer pour zot rantre dan sa nouvo normal avek zanfan. Depi semenn pase, nou'n konmans travay. Nou'n konmans fer bann progranm pour nou fer nou social distancing parey in demande. So nou fer nou demarkasyon anter parey kot in war. Apre nou met nou bann pwen kot bann paran pou debout pour nou pran zot zanfan, ki pour nou donn zanfan apre lekol. Anndan osi dan big room pour nou met zanfan asize, tou sa nou fini fer zot distancing kot pou dormi tou. Aparaman la, tou bann manrmay pe vini byen, enn de ant ki pe plere, me se moman pa tou keksoz pou normal dan lazournen. E bann pti konversasyon avek paran, kwa ki zot pe vreman diskite? La parey bomaten, nou pe demande si zanfan, mannyer i ete bomaten, si in pran tanperatir, si in lav lanmen zanfan, si in fer sanitizing avan zanfan i vini. Serten bann zanfan kot Heli's Daycare ti tre ofe avek bann prosedir, sirtou sanitize lanmen. E Miss Edmond in dir mazorite bann regilasyon ki Lotorite Lasante in met devan zot pa nouvo. Anse Boileau, My Early Years Daycare i ouver son laport depi plis ki 20 an pase. Kot sa daycare, byen boner de trwa zanfan ti'n fini arive e ganny entrodwir avek bann nouvo direktiv. I annan ler in vini, i get devan laport, in konmans plere, i retournen. Apre zot in fini war pour dir i en landrwa zot abitye vini. Zot in byen kontan pour vini. Byensir, ler ariv devan laport, mon bezwen screen zot, gete si zot byen, parey nou'n ganny demande pour fer. E osi nou ti abitye fer sa osi tou fason, akoz ler paran i anmenn zanfan, i bon ou demann zot konman zot sava, si zot in byen dormi, si napa okenn bann maladi oubyen keksoz pour pa afekte lezot. Sa i toultan nou prensip. Me la avek sa pandemik, nou bezwen pli serye. Azarel, enn parmi plizyer zanfan sa daycare, i arive tre eksite. Son leksitasyon sete pa zis pour zwenn son bann zanmi, me pour vwar kantite sanzman ki'n arive. Bye bye to Dad. Responsab sa daycare, Sheila Dodin, in dir ki ozordi zot pe esey zot mye pour fer zanfan konpran bann nouvo pratik. E dan bann laklas osi, nou'n met bann laform, e menm pour al dan toilet, partou, antye, nou'n met li 1 met distans. Akoz manrmay letan zot war sa bann laform la, zot tant pour zot debout lo la, oubyen bann pti lepa pour zot debout lo la, zot konnen pour dir kot napa, zot pa sipoze debout. Servis vey zanfan i osi fer kot lakour. Marie-Yvonne Joanneau in dir ki i annan 14 an depi ki in ouver MV's Care. Miss Joanneau in dir ki zot pli gro defi se pour fer zanfan gard distans avek kanmarad. In fer kler ki zot bezwen kominik plis avek paran e fer sir ki zot ganny tou lenformasyon neseser. Dir konmsi ou krwar nou fek rekomanse, nou'n rekomanse avek en lot bi, kot nou bezwen fer social distancing. kot nou bezwen demann sa paran oubyen sa dimoun ki'n vini bomaten kan nou rankontre sa paran, eski manrmay i byen, i napa lafyev, i napa lerim, eski zot byen, avan ler nou pran zot bomaten. Apre preski en mwan zot pa'n vini, zot in gele, me selman nou'n rod en fason pour nou kapab rekonfort zot en pti gin ozordi. Akoz ou a krwar i premye zour ozordi. Parey nou ti'n ganny dir, nou bezwen gard nou distans ek manrmay. Se pa manrmay ki pli gran, pa pti group, parey bann group kat, bann pti baba nou bezwen kit zot apar, pa melanz zot, fer bann diferan group, bann diferan aktivite, me vreman pa plis ki kat manrmay dan en group. Pour note ki bokou bann daycare e servis childminding pa'n ganny tou zot zanfan ozordi ki'n konmans lekol. Sa i akoz ki serten paran i ankor dan konze avek bann lezot zanfan pli gran ki pa ankor rantre lekol. Independence School in parey lezot lekol prive ek bann sant profesyonnel, servis daycare, childminding dan pei, zot in rekonmans zot servis ozordi. Sa i apre ki sa lekol ti oblize rantre dan restriksyon parey lezot akoz pandemi COVID-19. Direkter Independence School, Zotik Pragasen, in dir ki kantite travay in ganny fer parmi se rod diferan fason koman pour permet zanfan kapab gard distans avek kanmarad. Msye Pragasen in dir ki lekol in zwenn tou bann kriter ki lotorite lasante ti'n demann zot. Lafen semenn pase, nou'n anvoy nou rapor, tou nou keksoz ki nou'n fer e bann keksoz ki nou pou fer ler manrmay i antre. E la nou'n ganny larepons ki dir Minister Lasante zot byen satisfe avek nou rapor ki nou'n fer e nou plan pour reantre li. Ki bann keksoz zot ti'n met an plas pour bann zanfan fer? Bon, keksoz ki pli difisil avek lekol li menm, se sa social distancing. Be nou laklas pa tro gran, annan 25 dan en laklas, donk in posib pour nou aranz laklas en fason ki tou zanfan i at least 1 met ek kanmarad. OK? E lot keksoz ki nou ti en pe trakase, sa zafer pandan break time dan bomaten, be parey ou war, si ou war la ater, ou war i annan bann pti kare kouler, e tou sa bann kare i 1 met ek kanmarad, en pti pe plis ki 1 met ek kanmarad, e la bann zanfan letan i deor, ler i vini bomaten, i sipoze debout lo enn sa bann kare. Sa bann kare i annan diferan kouler osi, sak kouler si ou konte ou war i annan 25, ki reprezant 25 plas pour sak manrmay. Paran in ariv byen boner, mon'n debout la kot zot sipoze antre, e kot lakres osi ti annan dimoun pe debout. Mon pa'n war okenn, si ou le, konplent ou kwa avek paran bomaten ler mon'n debout, bann ki mon'n war. Bomaten, premye break kourt, zot in pran zot goute, parey zot dir, dan laklas menm, bann primer, e napa bokou ki'n sorti deor. La pour lunch, nou'n fer laranzman lunch osi, ki lunch, pour dezennen, i annan en laranzman ki anvoy manze dan laklas. Etidyan lekol Vijay International Praslin in osi repran lekol ozordi apre 2 mwan kot lakour. Toudmenm, in annan serten nouvo mezir e sanzman ki bezwen ganny adapte pour fer fas avek sa nouvo normal. Sa i anliny avek bann rekomandasyon Lotorite Lasante Piblik pour anpes propagasyon COVID-19. Parey lezot letablisman skoler dan pei, lekol Vijay International ti bezwen ferm zot laport milye Mars anvi sitiasyon COVID-19 dan pei. Pandan letan ki zanfan in dan lakour, zot in travay online. Ozordi i larantre lekol. Parmi sa 250 etidyan, zis en dizenn ki pa'n raporte. Tou zanfan e travayer, san eksepsyon, in ganny teste zot tanperatir e answit zot in bezwen al dan hall lekol e lav zot lanmen avan al dan laklas. Direkter lekol Vijay International i dir ki zot pe swiv gidans sorti kot Minister Ledikasyon e Lotorite Lasante Piblik e anmenmtan zot in fer zot prop plan daksyon. Being a school with a small population, quite a high staff to student contact ratio, that there were additional measures that we were able to take as a school that perhaps would be more difficult in some of the more highly populated schools. So the guidelines are very clear. We also looked at the WHO, the World Health Organization, their international guidelines to make sure we met those as well. We did some research online, things that are being done in other international schools that maybe we can incorporate here. We took the local and the international advice and came up with an action plan which we've sent out to parents, which we've looked at ourselves and are putting in place starting from today. Any temperatures above 37.5 degrees, we would not be admitting students. Then they all had to wash their hands as they came in, and then that happens throughout the day. So before and after every lesson, students are needing to wash hands, and we're enforcing that and making sure that that happens. With, of course, guidance on what the correct procedure is for hand washing. Within our classrooms, students are sat further apart. They stay in the same seat all day. So even in secondary, where normally they might move to this classroom for art or this one for science, at the moment they're staying exactly where they are all day. They just come out for break. Msye Howell i dir ki distans fizik i reste en defi, sirtou avek bann ki pli pti, me zot pou bezwen adapte avek sa sitiasyon. Luke e Zara ti byen kontan pou retourn lekol e zot krwar ki bann mezir ki'n ganny pran pou anpese ki COVID-19 i propaze i neseser. It's very different and it's very strange doing, like, washing your hands every few minutes and social distancing from everyone else in the class. But I think it's a good measure. Kontan pour mwan retourn lekol akoz i ti getting boring dan lakour. Kan bann pti marmay napa nanryen pour fer, zis bann napa ni zanmi. Ansenyan primer Martin Thompson osi ti byen kontan pour retrouv son bann zelev e i dir ki zot pe fer sir ki annan distans fizik ant bann zelev ki fer fason asize dan laklas in sanze. So we all know what we're doing. We've got loads of signs up. All the staff members know the sort of the routines that we have to do. We've got special lining up positions. We're all maintaining our distance from each other each time. We've got ways of getting into the classroom, being able to get to our desks and things like that without too much crossover, without bumping into each other and things like that. Leson i touzour konmans 8 er e fini 3 er, me bann zanfan lekol Vijay International pe antre lekol par group a en ler spesifik e menm zafer pou al sezot. Kalandriye lekol i 11 semenn e zanfan pou ganny gran vakans le 17 Zilyet. Apartir Lendi le 18 Me, tou lekol primer ek segonder Leta pou konmans 8 er 40 e fini 2 er edmi. Sa i pou permet fasilite bis lekol pour etidyan mars pli byen e osi permet screening medikal ki tou zanfan e etidyan lekol i merit fer tou le bomaten. Sekreter Prensipal pour Petite Enfance, Ledikasyon Primer ek Segonder, Dokter Odile De Comarmond, in dir ki minister pe fer son mye pour ki i annan distans sosyal ant bann etidyan e sistenm sanitasyon an plas pandan sa pandemi viris COVID-19. In dir ki minister pe fer ki bann etidyan pa perdi dan zot letid e ki zot ratrap sa ki zot in perdi pandan sa 23 zour ki zot pa'n al lekol. Enn bann mezir se pour redwir vakans par 2 semenn e osi retir half term. Nou'n vwar pour dir si nou pous lekol 8 er 40 pour konmanse, i ava donn nou sa sans pour bann marmay ganny transporte kot lekol a tan pour konmans leson. E osi donn nou osi sa sans pour nou fer sa screening ki nou'n ganny demande pour fer par Minister Lasante. Vedir bann zanfan ki pa pe pran bis, nou ekspekte zot ava ariv lekol, zot ava fer sa screening, en fason ki letan bis i vini, larestan i ava vini, i pas atraver son screening, apre i ava antre. Dan lazournen lekol, la osi i annan serten laranzman ki nou'n fer, sirtou kot i konsern primer. Nou'n demann lekol pour aranz zot break time, en fason ki pa tou marmay ki crowded ansanm deor. I annan break time ki zot organize parey pour eskan P3. Apre P4, P5, P6, li i ava vin apre, en fason ki nou evit bann gran gran lake, sirtou kot tuck shop avek bann kot twalet pour lav lanmen, bann keksoz koumsa. Apre pour lunch break osi, en pti pe parey nou'n fer, ki en group i al avan. Tou fason, dan mazorite lekol, i annan de ou trwa sitting dan lasal a manze. Savedir la, i ava kapab larg en group avan, fini zot manze, apre lot group i ava ale. Nou konnen pour dir dan plizyer laklas konmela, i annan en pros en trantenn zanfan, si pa plis, e laklas i deza plen. Me la, ler nou pe koz social distancing, ki mannyer zot pou cater pour sa avek bann zanfan? Kote sa bann zanfan pou ale? Parey Minister ti eksplike Vandredi dan son konferans lapres, nou, nou'n travay ansanm avek Minister Lasante lo sa task force. Prezan ki nou'n fer, nou'n set bann group ki'n vizit bann lekol, e baze lo en checklist ki nou'n draw up, avek tou sa bann guidelines, avek rekomandasyon Minister Lasante, bann tim in pas dan bann lekol pour regard en pti pe zisteman lo ki modalite nou kapab adopte, ki bann stratezi ki nou kapab fer. Byensir, sa i en challenge pour nou, i en challenge pour nou, sirtou pour serten lekol. Nou konnen pour dir i annan serten lekol, sa ki nou apel bann small schools, zot, mazorite zot, zot pou kapab cope avek sa social distancing dan laklas, kot i annan ase lespas, oubyen i annan menm ki annan sa additional room, an ka zot bezwen separ laklas, pour zot kapab organiz zot. Me par kont, i annan lezot lekol ki annan still serten difikilte. Pour sa, i annan parey bann stratezi ki nou'n kapab diskite avek lekol. Bokou fwa i annan bann laklas, sirtou bann one class, kot i annan bann, nou tant pour nou met bann gran, gran group la, kot bann one. E parfwa ou war, letan in ariv lo sa dernyen stream, i annan zis kekfwa nef marmay, wit marmay. Alors ki nou'n demann lekol, nou'n demann zot pour zot fer sa legzersis ki lekol in fini fer semenn pase avek son tim, management team, kot zot in sey tal en pti pe bann laklas pour fer sir ki i annan ase lespas dan zot laklas, otan ki posib. E la petet mon ava profite pour mwan fer paran konpran pour dir sa i pa en demosyon. Zot zanfan i still dan sa group one parey nou'n kategoriz li depi komansman. I zis selman pour nou allow pour sa bann fasilite social distancing. Kot i konsern apre bann lezot mezir ki parey mon'n anonse, parey pour break time, pour lasal a manze, tou sa bann keksoz ki pou allow en pti pe sa social distancing. Defi ki nou annan en pti pe avek sa, kot nou pe dir lekol, par egzanp, si zot pou kas en laklas, i vedir additional staff. E sa ki provizyon ki pe ganny fer la, kot pour le moman zot a kapab make do kot sa bann dimoun management i kapab kouver, me selman laranzman pe ganny fer pour bann lekol ki bezwen additional, e la dan sa legzersis ki nou'n fer sa semenn pour nou kapab prezan ranplas, met dimoun an plis pour kapab kouver si i annan laklas adisyonnel. Rooms osi vin en problenm. I annan lekol ki napa additional room, ki fer nou dan en pti pe konstren. I annan parey si i annan en pti computer room, nou kapab servi sa konman en laklas. Apre lezot lasal ki nou kapab vwar, nou kapab servi. Tout an tenan kont ki nou bezwen rod en landrwa osi pour sa ki nou apel sa isolation room. Savedir sa i en pti pe bann legzersis ki nou'n fer. Kot i annan serten mankman parfwa dan enn de lekol ki nou'n fini note. Kot i annan mankman, nou bezwen met an mars nou lizenn. Konmsi nou bezwen ranforsi nou konponan lizenn pour nou fer sir ki pour laklas i prop, pour i annan fasilite lav lanmen a tou moman, e i annan osi sanitizers dan laklas kot nou pe ranforsi sa lizenn lo nivo, parmi bann zanfan avek bann zanfan. Osi kot i konsern netwayaz laklas, oparavan, laranzman ki nou'n fer kot lekol, e se lontan depi lakres ziska P3, sa cleaning agency ki ti netwaye. Be an montan, se bann etidyan ki ti netwaye, ti bann bin osi. Be la, nou pou fer cleaning agency fer pour nou evit sa, pour nou minimiz sa risk pour ganny lenfeksyon, pour ganny lerim, whatever, avek lapousyer. So, nou'n remet sa dan kontra cleaning agency pour li kapab fer. E sa lenplikasyon vedir, definitivman cleaning agencies pou bezwen bann dimoun adisyonnel ki osi vin avek en kou. Departman Transpor lo Later in dir ki zot an negosyasyon avek Lasosyasyon Omnibus pour gete ki mannyer zot kapab ede pour transport bann etidyan pos-segonder lekol. Sa i la ki SPTC in dir ki dezormen zot pou nepli kapab met bis a dispozisyon bann etidyan pos-segonder apartir Lendi prosen. SPTC pe bezwen fer provizyon pour etidyan lekol primer, segonder e manm piblik ki pe al travay. Anfet, SPTC in dir ki pou dan en fason pour permet distans sosyal, zot pou bezwen fer plis ki en kours bis lekol lo sak larout. Sa sanzman ki ler lekol pe konmans en pe pli tar, i pou ed nou kapab transfer tou marmay e anmenmtan manage sa social distancing abor bis. E nou'n draw up en specific timetable pour tou bann pick-up point ki nou ti abitye. E sa i avek Minister Ledikasyon e bann lekol ava ganny sans pour kapab organiz epi fasilit boarding bann bis dan bomaten ek bann marmay. Ler bann premye transfer pa pe sanze konpare ki ti ete oparavan. Mon a donn zot en legzanp, Anse Golette pour al lekol Anse Royale, nou ti annan nou de bis, de kours oparavan. Nou ti annan en bis ki ti retournen pour fer en lot kours. Aprezan nou pe annan nou sis kours, konmans 6h30, 6h40, 6h50, 7h10, 7h20 e 7h55. E sa i ava garanti ki marmay i ariv kot lekol avan 8h40. Nou angaze avek bann lasosyasyon Omnibus Operators, an vi ki SPTC in fer resorti ki son servis ki i pe kontinyen provide la, se servis piblik, parey i ti abitye pe donnen, e apre i pe donn servis pour zanfan lekol primer avek segonder selman. Me apartir le 18, SPTC pa pou kapab soutenir sa servis ki pe donn bann post segonder avek bann lenstitisyon la konmela. So, se sa negosyasyon ki nou'n deza pe antreprann avek bann operater bis prive pour zot kapab vini pour donn lasistans kot i annan sa bann mankman ki pe vini. E nou pe travay avek zot aktyelman pour nou vwar kote ki nou bezwen, ki kantite, e apre annan en schedule ki mannyer sa servis pou donnen. E nou, nou pou donn en lot kominikasyon avek piblik, sirtou sa bann etidyan ki pou ganny touse, ki egzakteman bann prosedir, enn fwa ki nou'n fini fer sa bann negosyasyon e laranzman avek en nouvo schedule ki pour sa bann etidyan servi apartir le 18. Savedir, apartir le 18, SPTC pa pou kontinyen anmenn sa bann zanfan post segonder oubyen bann lenstitisyon. Sa i pou ganny fer atraver sa nouvo laranzman ki nou pe fer avek bann operater bis prive. Bokou dimoun in eksprim konsern ki zot pe ganny difikilte pour ganny bis bomaten, vi ki bann post segonder in repran lekol ozordi. E vi ki apartir le 18 Me, zot in mansyonnen ki SPTC pa pou kapab siport bann post segonder, ki pou sitiasyon, ki vedir zot pou annan en pe bis an plis ki zot pou tire lo larout post segonder, ki pou sitiasyon pour manm piblik? Laplipar bann bis pou ganny redeploy avek bann marmay primer ek segonder. E par egzanp, ozordi bomaten, post segonder in konmanse, e i annan en bon pe lenformasyon ki nou'n gannyen bomaten, i annan de trwa bis ki'n monte vid, e zot in arete dan milye semen, zot in tournen pour fer servis piblik, akoz en bon pe post segonder osi pa pe konmanse, oubyen marmay pa'n turn up ozordi. Me selman pour piblik, parey nou'n dir taler, letan nou'n dir pour dir bann dimoun ki pa bezwen al travay, ki pa esansyel dan sa ler, zot kapab postpone zot travel time pour off-peak rather vini. Donn en legzanp, par egzanp, nou konnen pour dir dan peak hours, depi 5h30 ziska 8h, nou toultan annan apepre preski 800 pansyoner ki pe travel lo bis. E si zot kapab aranz zot ler bouze pour en pe pli tar apre 9h, i ava ede osi. En group travayer etranze in fer protestasyon bomaten kot zot dir zot pa'n ganny peye pandan 2 mwan. Plis ki en karantenn sa bann travayer sorti kot Fabsco Construction ti'n rasanble kot Peace Park pour montre zot mekontantman. Apre plizyer mwan kot nou pa'n tann gran konplent lo kondisyon travayer bann etranze isi, bomaten, en group travayer etranze ti'n groupe kot Peace Park pour proteste lo size zot saler ki zot dir pour 2 mwan zot pankor ganny peye. Sa bann zonm sorti Bangladesh, Lenn, Pakistan ek Sri Lanka i dir zot pa'n ganny peye zot saler depi Mars. I working, I coming here, only working. I give send money, my family is happy. No give money, give family is problem now. But I coming, all people coming here, 4 lakh, 5 lakh, give money, give my company, then all people coming. I need a protection, I need a help, but I need a help, company give me my all payment. All payment finish, I go back to I go back Bangladesh. All people going Bangladesh. Sa bann travayer i travay pour Fabsco Construction, en lakonpannyen ki ti etabli isi an 2018. Aktyelman, i anploy anviron 80 travayer. Apremidi, direkter egzekitif sa lakonpannyen, Hassan Al Zaid, i dir zot in fini pey sa bann travayer zot saler an plen Fevriye, e pour Mars, zot ti pey sa bann travayer lanmwatye zot saler. Pour Avril, i dir zot pa ankor pey sa bann travayer akoz zot ankor pe esper peyman pour travay ki zot in fer pour en antite gouvernman. I don't want to mention the name of the client, like the government, this is a government department, being the respect of the government department on my clients, because everybody have some limitation. So three project we already finished, but we didn't get paid yet because due to of their corona, their worker, their staff was not working. So as a client, we are the contractor, we cannot be rude with them. We are trying to purchase, and they also try to do this thing. So for the March salary, we are not able to give them the salary for the full salary of the March. But April was the lockdown, and the government is going to do the assistance or whatsoever like this thing. We already applied for the assistance, financial assistance. Pandan sa protestasyon, zofisye Departman Lanplwa, akonpannyen par lapolis, ti rankontre bann travayer pour ekout zot konplent. E pli tar apremidi, reprezantan sa bann travayer, anplwayer e zofisye Departman Lanplwa ti rankontre pour diskit sa sitiasyon. Kote lanplwa, nou pozisyon i mentenir ki en anplwayer a tou moman i bezwen pey travayer son saler ler sa dat peyman in arive. Si sa lanplwayer i trouve dan difikilte, i bezwen touzour kapab rod en asistans ek son labank pour li kapab pey sa travayer. Si i arive evantyalite ki lanplwayer i mentenir ki pa pe kapab peye, i pou bezwen deklar son lekor insolvent, e menm nou lo nou kote, nou pou bezwen kapab inisye prosedir legal kont sa lanplwayer pour li mank son responsabilite. Me selman Prezidan pa ti'n dir pour dir zot pou pey bann travayer etranze, bann ki isi? Prezan li in fer laplikasyon pour li ganny sa lasistans. OK. Si nou pou link sa sitiasyon avek lasistans finans ki gouvernman pe donnen, pour le moman i pa ankor kler. Si sa lanplwayer in apply lasistans e pour rezon ki pa ankor ganny larepons, ki pa ankor peye, sa pa ankor kler. Tou lendikasyon ki nou pe gannyen, i pa akoz sa lanplwayer in apply lasistans ki pa ankor peye. Lanplwayer li pe mentenir ki in fer serten proze ki'n konplete, me sa larzan i pa ankor antre dan son kont. Sa peyman pour sa servis ki'n delivre pa ankor antre. I napa nanryen ki relye sa sitiasyon la avek lasistans finansyer ki gouvernman pe ofer pour sa letan pandemik. I en lobligasyon pour bann anplwayer pey saler zot travayer, menm si zot pa ankor ganny asiste oubyen pa'n kalifye pour ganny asiste avek sa lof ki Minister Finans pe ofer bann biznes. E Departman Lanplwa pe demann bann travayer ki santi ki zot pe ganny afekte pour vin devan. Sa lapel i vin la ki zot pe ganny bokou ka kot travayer pe vin devan pour dir ki zot pa ankor ganny peye. Konman en travayer, ou entitled ganny ou saler lafen di mwan. Sa sitiasyon COVID, pa nou ki'n demande, in vini, me i annan bann kad legal ki protez drwa en travayer e drwa en anplwayer. E parey mon dir, i reste responsabilite sa lanplwayer pour pey son travayer. Si sa travayer pa'n lo konze, ou biznes ki'n fermen, ou'n dir li reste dan lakour, i merit ganny son saler. So sa bann travayer dan tou drwa vin kot lanplwa, dir mon pe met en kes, mon pa'n ganny peye pour mwan Avril, oubyen mon pa'n ganny peye pour mwan Mars. OK? La, nou bann zofisye i pou pran kontak ek sa lanplwayer, si fodre fer bann envestigasyon, si fodre fer bann kes kot at the end of the day nou bezwen al ziska prosekisyon, nou pou bezwen fer prosekisyon. Departman Imigrasyon e Leta Sivil in dir ki servis deklarasyon zanfan pou fer selman dan Lendi, Merkredi e Vandredi, e sa pou fer lo lapwentman. Paran pe osi ganny demande pour evite anmenn baba avek zot. Kanta servis maryaz sivil, sa departman i dir ki zot ankor an diskisyon avek Departman Lasante. Sa i vin la ki bann landrwa travay pe antre dan sa nouvo normal e bann fason travay pe ganny reorganize. bann lofis ki resevwar kliyan kot Minister Lanplwa, Imigrasyon e Leta Sivil i ganny bokou kliyan. E depi ki pei in antre dan son nouvo normal, e osi serten bann servis ki ti bezwen arete akoz sitiasyon COVID-19, sa minister in vwar li neseser pour reorganiz fason ki resevwar kliyan. Zot in idantifye bann zofisye lasante e sekirite ki pou asire ki bann mezir i ganny respekte e kominik ek Departman Lasante. Kot larantre, kliyan i bezwen netway zot lanmen ek sanitizer, anrezistre zot non e nimero telefonn dan en rezis an ka i neseser fer contact tracing. Nou pran en maximum 12 dimoun anndan at any one time. Apre osi nou'n met bann perspex baravan la pour separ nou bann dimoun ki pe provide service avek bann kliyan. Prezan ki nou pe fer osi, se ki tou le 1 erdtan edmi apre ki nou donn servis, dizon nou konmans 8 er edmi, 10 er, nou ferm landrwa pour 10 minit pour nou dezenfekte landrwa, swiy tou bann sirfas, etsetera, met tou keksoz dan en leta sterilize avan ki nou kriy lot batch dimoun. Preski tou bann servis Departman Imigrasyon e Leta Sivil i reste parey, avek leksepsyon pour servis deklarasyon zanfan ki pou fer selman dan Lendi, Merkredi e Vandredi e lo apwentman selman, e paran i ganny demande pour evite anmenn baba ek zot. Avan ki nou ti pran sa bann mezir, lo kestyon deklarasyon nesans, nou ti war bon pe dimoun i vini eparpiye, en kantite anmenmtan. Be la nou pe war lamwayenn wit par zour pe vini, mon krwar en sitiasyon ki tre akseptab pour nou bann dimoun ki pe provide sa servis. Sekreter Prensipal pour Imigrasyon e Leta Sivil, Alain Volcere, i dir ki zot ankor an negosyasyon avek Departman Lasante an se ki konsern servis maryaz sivil. Nou, pour nou, en exchange of vows i fini, i ale. Me selman letan ou pe get li dan en konteks pli long, pli gran, i en selebrasyon pe al arive apre. Prezan se sa ki nou pou bezwen ganny en lakor avek Departman Lasante, ki mannyer nou pou fer sa. De lot kote, Departman Lanplwa in fer bann reorganizasyon preski parey, kot zot in met separasyon ant zot travayer e kliyan avek bi mentenir distans, e zot pe osi aksepte selman kat kliyan alafwa dan zot lofis. E dan bann ka kot plizyer dimoun pe vin negosye en ka lye ek lanplwa, Departman Lanplwa i sizere ki zot met en lapwentman. Annan nou prosedir kot nou fer meeting konsiltasyon. Ler i annan en grievance, i annan en case, en travayer i mete, oubyen menm pour redundancy. So, as much as possible, pour avoid en gran crowd vin kot lanplwa ankor, si posib, en legzanp, en meeting redundancy, en konsiltasyon pour redundancy ganny fer, i annan en gran group travayer, nou plito al dan landrwa travay, nou demande si i annan en lespas ase gran, e nou fer lasante vizite, e i get sa seating arrangement, mannyer i ete pour nou kapab go on avek nou meeting. Departman Lasante in resevwar ankor lekipman medikal pour ede dan zefor kont sa pandemi COVID-19. Se lanbasad Sinwa isi Sesel ki'n fer sa donasyon, ki enkli 20,000 mask, 10,000 legan, plis ki 700 resanz pour proteksyon, parmi lezot lekipman ankor. Anbasader Sinwa, Madanm Guo Wei, in dir ki sa donasyon i en kontribisyon anver travay e zefor ki Sesel in fer e pe kontinyen fer pour anpese ki viris korona i propaze. E i reflekte solidarite bann diplomat Sinwa Sesel anver Seselwa. Madanm Guo Wei in dir ki lanbasad i vreman apresye bann desizyon e mezir ki gouvernman in pran, ki'n finalman anpese ki COVID-19 in propaze, e azoute ki menm si sa in remarkab, i annan nesesite pour kontinyen pran tou prekosyon kont sa ki in apel en lennmi envizib. Demen i lazournen bann ners. Tenm pour sa lazournen sa lannen i Ners, en lavwa ki dirize, donn swen lemonn pour lasante. Dan en mesaz pour sa lokazyon, Lasosyasyon Bann Ners Sesel in dir ki zot anvi ki lavwa bann ners i ganny ekoute isi Sesel e atraver lemonn. Zot azoute ki sa profesyon i enn ki nob e ki bann ners pe kontribye anver byennet lemonn antye. Lasosyasyon Bann Ners Sesel in dir ki sa zour i merit en selebrasyon pour bann ners e ankouraz lezot dimoun pour zwenn sa profesyon. An vi sitiasyon COVID-19 dan pei, plizyer aktivite ki ti'n ganny planifye pour sa selebrasyon in cancel. Lasanble Nasyonal i repran son sesyon travay demen. Lo progranm i trwa prozedlwa. Sa i Prozedlwa Lanplwa 2020, Prozedlwa Ladefans 2020, Prozedlwa bann later Leta e osi larivyer ki bann rezerv e Prozedlwa 2020 bann zanfan. Lo progranm i osi annan en private notice question par dirizan lopozisyon ki pe demann Minis pour Gouvernman Lokal, Macsuzy Mondon, e Minis pour Zafer Lafanmir, Midi Larue, pour donn detay bann alokasyon ekstra ki'n fer dan nouvo bidze 2020 anver peyman pour ed dimoun ki ganny konsidere pli vilnerab dan sa peryod COVID-19. Apre, i osi annan en mosyon par manm proporsyonnel LDS, Flory Larue, ki swivan bann krim grav kont bann miner ki ti pibliye resaman, i pe demande ki tou bann lenstitisyon dan pei pour pran li konman en priyorite pour travay dan en fason kordinen pour elimin labi e atraver sa promouvwar bann bon valer sosyal. Se demen ki Pli O Lakour Grann Bretagne pou konmans ekout rapel ki bann Chagosyen ki'n etabli zot isi in fer kont desizyon Lakour sa pei pour rezet demann pour bann Chagosyen retourn se zot. Sa rapel ki pe ganny sipor bann Chagosyen isi e osi Moris, i swiv zizman Lakour Grann Bretagne an Fevriye lannen pase. Solange Hoareau i parmi 200 Chagosyen isi ki pe fer kanpanny pour ki Grann Bretagne i rann zot zot zil. Sa ka pou osi konsidere si plizyer fakter, an kontan konpansasyon 40 milyon liv sterlin ki Grann Bretagne pe ofer bann Chagosyen pour zot zil, ti byen ganny evalye. Sa zizman demen pou an direk lo internet e piblik ki enterese pou kapab swiv li lo sit web Pli O Lakour Grann Bretagne. Minister Lanvironnman, an kolaborasyon avek Gard Lakot Sesel e Lapolis, in entersepte en bato Seselwa ki zot sispekte ti enplike dan aktivite ilegal ki enkli touy torti e zwazodmer. Sa bato ti ganny entersepte ant Silhouette e Mahé Vandredi. Dan en kominike, sa minister i dir, swivan sa lensidan, 11 zonm aze ant 25 a 38 an e ki reste dan rezyon Les Mamelles, Perseverance, Pointe Larue, Beau Vallon, La Louise, La Misère, Roche Bois, Cascade e Au Cap ti ganny kestyonnen e apre ganny large lo kosyon. Departman Lanvironnman i dir ki tortidmer e zwazodmer i ganny proteze anba Lalwa 1961 pour proteksyon zwazo e zannimo sovaz e lanket pe kontinyen dan sa ka. Lasosyasyon Chess Sesel in dir ki depi Desanm zot in konmans sistenm rating pour bann zwer lokal e tou sa bann rezilta lokal in osi ganny mete online lo internet. Tou bann aktivite spor in sispann depi larive COVID-19 an Mars, me chess pa'n tro ganny afekte. Sa i akoz bann zwer Seselwa, parey bann etranze, in kapab zwe online e zot in ganny ankouraze pour train e partisip dan bann konpetisyon enternasyonal online. Zwe chess online, sa lannen i fer 50 an depi ki ti ganny entrodwi online an servan internet an 1970. Benjamin Hoareau, ki chairman Lasosyasyon Chess Sesel e osi ankor en zwer, i servi bann software ek bann sit internet pour zwe chess online. La bann zwer pa zis zwe, me zot osi kapab train. Depi ki COVID-19 ti ariv Sesel, e malgre ki spor ti'n sispann, bann zwer chess ki ti ganny akse avek internet kot zot lakour ti ankor kapab zwe online. Konpare foutbol, foutbol pa ou kapab al, ou pa ou kapab al zwe online, i vreman, online chess has been there for a long time, ok? I annan bann site parey chess.com, lichess.org, even nou osi nou annan plan, ouswa vizyon, ou kapab dir, pour ou kapab fer ou prop website, kot nou kapab ankouraz zwer pour zot zwe nou prop website. More or less, like, practically every day, mon tap tape lo chess.com, mon zwe en pti 10 minit game, just to keep in shape, basically. Pandan en letan kot mazorite sports pe deside al online pour bann zwer kapab zwe li virtual, chess i en sport ki'n toultan online e aksesib pour bann zwer atraver lemonn. Lasosyasyon Chess Sesel ti'n selman kapab organiz en sel tournwa sa sezon, e sa ti Saint Louis Open. La pour le moman i en pe challenging an term travel. Me selman i en loportinite pour devlop sa sport itself, ok? Chess i en sport that you can play online. Manrmay i annan en pti telefonn, i annan en pti laptop, zot kapab zwe chess online. So this is still a good opportunity. Nou annan enn de bann partner ki nou'n deza annan relasyon avek, partners avek, parey Indian Ocean Chess, All Africa Game, All African Chess Confederation. I annan bann konpetisyon ki pe take place online ki nou ankouraz zwer pour partisip ladan. Parey nou abitye zwe bann 10 minit, 15 minit rapid here. Si nou pe fer bann friendly game konpetisyon kont bann lezot pei deor, this is an opportunity. Sa ki osi enteresan, se ki Sesel in ganny konekte avek lemonn chess e ganny rekonnet aletranze pour vwar ki pe pase. Sirtou ki sa lasosyasyon in osi konmans en sistenm rating pour bann zwer lokal ki ti ganny mete online depi Desanm. Desanm pase, nou ti al training Dubai, e sa abiter laba, referee enternasyonal, in montre nou mannyer pour fer sa. So, i en envestisman, me selman toultan nou anvi kapab aprann kapab fer sa, poste rezilta enternasyonal, dan fason sponsor ouswa zwer deor i kapab war apre nou bann relasyon enternasyonal itself. Rating lokal la, ki mannyer i marse la, bann zwer i ganny konbyen pwen apepre, fodre ou ranport tournwa oubyen match, ki mannyer? An bref, i baze lo rezilta bann zwer. Si ou zwe avek serten kantite zwer, ou ganny, sepa, serten kantite pwen. An average 10, si parey, let's say, en zwer pli far i bat en zwer for, i ganny 10 pwen, ok. Apre si ou draw, i donn ou lanmwatye pwen. Sistenm rating i tre koni aletranze, sirtou letan bann zwer pe penetre lasenn enternasyonal, e sa i fer ki aprezan, letan bann zwer pou al aletranze, zot pou deza annan en rating sorti Sesel. Sa i permet lezot vwar devlopman chess Sesel, sirtou sit Chess Results, kot ou pou kapab ganny serten lenformasyon lo bann zwer chess ki kapab tre itil pour bann konpetisyon enternasyonal dan lefitir. Antretan, i pa kler kan ki bann konpetisyon chess pou repran. Mersi pour swiv bilten. Kontinyen pratik bon lizyenn e gard zot distans. Bonswar.